Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Bu künniñ esas adiselerini aqqında bizim mühbirlerimiz tarif etti bugün programmamızda. Bugün Qırımnıñ eñ eski protez zavodında tögerek masa keçti. Qırımtatar tiliniñ ögrenilüvi ve saqlanıluvı bugün Qırım müendislik-pedagogika universitetinde muzakere etildi. Qırımtatar tarihiy-medeniy miras müzeyinde meraqlı ve unikal sergi taqdim etildi. Bu ve diger leyhalarnı bizim yayınımızda seyir etiñiz. Qırımda turistik biznesnen oğraşqan şahıslarnı beş yılğa bergilerden boşatmağa isteyler. Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönov bergi tatilini kirsetmege tevsiye ete. Bu turistlerge öz meskenini teslim etken insanlarğa ait bu vesiqasız çalışqan iş adamlarını anıq etecek. Bu beş yıl devamında resmiy şekilde qayd olunmaq kerek. Bu aqta Qırım başı Nazirler Şurasınıñ toplaşuvında haber etti. Вопрос надо развязать. При Украине, ну, все работали под черным флагом, так было. Но, тем не менее, сегодня у нас повышенное потребление энерго, водоресурсов, то есть, как бы, в летний период, то есть, как бы, мы на самом деле, то есть, просто должны этот вопрос упорядочить, не более того. В остальном, там, рассчитываем на принятие патента, который позволит без регистрации юридического лица гражданам, физическим лицам сдавать квартиры просто, ну, и отчитываться, то есть, как бы, по упрощенной системе. Все, как бы, но вот пока окончательного решения, то есть, как бы, на этот счет нет, но вот мы договорились, что до 10 декабря рабочая группа свои предложения внесет. Nazirler Şurasınıñ toplaşuvında em de kurort şeerleriniñ tışqı qıyafetini muzakere ettiler. Endi Qırımnıñ kurort şeerlerinde yalı boyunda yerleşken qanunsız laröklar alıp taşlanıluvı içün qurucılıq ve mimarcılıq naziri Sergey Kononov mesüldir. Yılnıñ soñunace Yalta ve Aluşta şeerlerinde kioskalar ile mesele çezilmek kerek, em de kapital obyektler taqdirini belgilediler. Часть будет решено это введением штрафных санкций по стоимости арендной платы за землю для конкретных застройщиков. Это в основном будет касаться капитальных сооружений, находящихся в архитектурно-планировочных зонах, на парковых территориях и в заповедниках. До конца года такая работа, видимо, ее часть, то есть должна быть и в Ялте. То есть мне тоже коллеги все обещают, набережная, все киоски, малые формы, то есть которые все попали, все будут снесены. И в Алуште тоже. До конца года, то есть все знают у нас, что невыполнение решения, это в том числе отставка должностных лиц. Поэтому посмотрим. Saqat insanlar tehnik reabilitatsiya saasında rastkelgen meseleler, olarnı raatsızlağan sualler cemiyetçiler ve devlet hızmetçileriniñ toplaşuvında muzakereler etildi. Tögerek masa Qırımnıñ eñ eski protez zavodında keçti. Gips qalıp modeli, ortopedik ayaqqap yasalğanda episi hususiyetler nazarğa alına, o yengil, qaviy ve oñaytlı olmaq kerek. İmkânları sıñırlı olğan insanlarnıñ ağır yaşayışını biraz yengilleştirmek içün unikal protez zavodı şahsiy mahsulat tikip çıqara. Начинаем со снятия слепка, и по этому слепку уже делаются индивидуальные модели, и по этим моделям уже изготавливается обувь. То есть как бы вот такую обувь в магазине никто не купит, а человек, пожалуйста, вот четко по слепку оденет и будет носить. Böyle şeyler saqatlarğa bedava berile, çeşit içtimaiy programmalar bar, amma olarnı er kes alıp olamay. Yürip olmağan adamlarğa devlet saqat kolâskasını ayıra, amma ayaqqap ayırmay. Amma olarğa ayaqqap kerek, dep çorlana uquq qorçalayıcı Anna. Объясняю это тем, что, ну, ребенок не ходит, значит, ему обувь, наверное, не нужна. Но на самом деле не ходит это достаточно образное понятие, потому что если ребенка поставить на ноги и поддерживать, он ходит все-таки. Вот. А обувь ортопедическая необходима, потому что идет деформация стоп. Ни в коем случае обычная обувь нашим детям, она, она просто противопоказана. Ayaqqaptan ğayrı zavodda protezler yapıla, episi işler elnen becerile. Başta ayaq ya da elniñ qalıpı yasala, o saqız ile toldurıla. Soñra kompressor yardımınen onıñ şekilini doğurtalar. Видите, смола как раз в это время находится внутри, и она вот пропитывает всю ткань полностью. И получается. В этом положении она и остается, пока не застынет полностью. Yıl-yıldan Rusiyede saqat adamlarnıñ sayısı arta. Şimdi bu raqam 12 milliondan ziyadedir. Cemiyette sağlam adamlar ile ömür keçirmekten ğayrı bir müim mesele olarnıñ tehnikiy reabilitatsiyası. Devlet organlar ve cemiyetçiler sual-cevap şekilinde çoqtan berli keskin turğan meselelerni muzakere ettiler. Вот то, что в законодательстве написано, в инструкциях написано, может быть, их надо как-то со временем пересматривать. А то в каком-то 60-м году приняли инструкцию, и по этой инструкции клепают до сих пор. Qanunlarda olğan teşkiller, tehnik reabilitatsiya vastaları seçilüvinde individual yanaşuv olmağanı, panduslar olmağanı, kimerde şaşılacaq allar ola. Saqat balalar bala lagerine yollanalar, anda ise tehnik donatmalar saqatlarğa kelişmey. Toq açnı añlamaz degenleri doğrudır. Sultaniye Stakayeva, Rıza Hasyanova, Ivan Yevdokimov, Millet içün. Kelecek seneden başlap ailede birinci bala doğğan vaqıt er ay berilgen tölev kirsetilecek. Rusiye prezidenti Vladimir Putin bildirdi ki, yanvar ayında böyle qorantalar 10,5 biñ ruble miqdarında maddiy yardım elde etecekler. Bu paralar bala doğğanından 1,5 yıl devamında tölenilecek. Qırım ealiniñ keliri artqanı boyunca Rusiyede birinci yerni aldı. Bu aqta İqtisadiy inkişaf naziri Andrey Melnikov bildirdi. İqtisadiyatçılar qayd ettiler ki, orta derecede aylıq şimdiki 25 rubleden 32 biñge qadar artacaq. Em de 2020 senege qadar fiyatlar 4,5 fayızğa paalı olacaq. Biz paytahtımıznıñ sakinlerine öz keliriñiz ile memnünsiñizmi degen sual berdik. Это к нам не относится. У нас очень хорошая пенсия, мы довольны. Довольны ли вы своими доходами? Вполне. Цены на продукты, скажем так, более высокие, чем позволялось, хотелось бы зарабатывать. Да, может с инфляцией, может с санкциями какими-то. Да я пенсионерка, я недовольна. Да, конечно, недоволен. Что же это? Мало. У меня, допустим, я получаю на пенсии. Пенсия у меня, я еще пошел на работу. У меня пять внучек, надо помогать. Ну, не хватает. Зарплаты низковаты по сравнению даже с зарплатами на материке. Где, вот у меня, допустим, один ребенок, и моя зарплата 10 тысяч. Если бы у меня было их двое, я бы не смогла, допустим, их содержать. Коломойскийniñ Qırımda yerleşken avtozapravkaları satılacaq. Ukrain zengininiñ mülkiyeti dekabrniñ 15-inde auksionda taqdim etilecek. Bu tedbirde iştirak etmek içün 3 afta devamında istek bildirmek kerek. Bu mülkiyetke 281 million ruble dep fiyat qoydılar. Bu paralar Ukraina banklarınıñ emanetçilerine darqatılacaq. İgor Kolomoyskiyniñ daa 20 zapravkası ve anbarı satıluvğa azırlanıla. Devlet şura mebusları endi qanun leyha azırladılar. Qırımtatar tiliniñ ögrenilüvi ve saqlanıluvı aqta bugün Qırım Müendislik Pedagogika Universitetinde muzakere etildi. Alimler, filologlar, din ve cemiyet erbapları qırımtatar filologiyasınıñ tarihiy ve nazariy ceetlerini muzakere etmek içün toplaştılar. Ana tilinde laqırdı etmek azdır. Alimler eminler yazmaq ve oqumaq da müim. Qırımtatar filologiyasınıñ esas meselelerinden biri toponimika yani tarihiy adlar. Yarımada köyleriniñ ve şeerleriniñ tarihiy adları yavaş-yavaş unutıla. Alimler Rusiye imperiyasınıñ tecribesini qullanmağa tevsiye eteler. В качестве дорожной карты мы должны использовать опыт Российской империи, когда параллельно функционировали старые и новые топонимы. Перед въездом-выездом в каждом населенном пункте наряду с действующим названием должно быть указано утраченное. Bugün qırımtatar tili 15 milliy mektepte ögrenile. Ana tili dersleri onlarca sınıflarda keçirile. Amma ekseriy allarda til fakultativ şekilinde ögretile. Yañı oquv yılda o ayrı fen olaraq ögrenilecek. Bu aqta konferentsiyada Eskender Bilâlov bildirdi. С 2018 года в базисную часть учебного плана будет введена предметная область родной язык и литература, обеспечить себе право на изучение родного языка. Qırımda ilk sefer qırımtatar tilinde derslikler neşir olundı. Olarnıñ tirajı 45 biñ. Ondan ğayrı İsmail Gasprinskiy adına media merkez bu sene tuvğan tillerde edebiyatqa qol tutmaq boyunca 50-den ziyade kitap derc etti. Tilimizniñ qorçalanması öyle bir meseledir. Çünki milletimizniñ barlığı buña bağlıdır. Aysa bütün taraflar, bütün sınıflar elbette ki bunıñ etrafında birleşmek kerek. Milletimizniñ öz vatanında inkişaf etme yollarını qıdırmaq, usullarını qıdırmaq ve bu oğurda birlikte çalışmağa mecburmız. Qırım. müendislik pedagogika universiteti de ana tili inkişafına ayrıca diqqat ete. Onı episi studentler ögreneler. Em de qırımtatar tili ve edebiyatınıñ ilmiy-tedqiqiy merkezi yaratıldı. Eñ aktual meseler böyle konferentsiyada köterile, olar bizim içün pek müim. İlim inkişaf etsin, halqımız daa da çoq yüksek sevgiye çıqsın, konferentsiyamızda iştirakçileri muvafaqiyetleri tileyim. Tedbirniñ soñunda konferentsiyanıñ episi iştirakçileri rezolütsiyanı qabul ettiler. Tarihçiler, filologlar ve cemaatçılar daa bir kere qayd ettiler, til inkişafı bu tek filologik mesele degil de, bu milliy menlik saqlanıluvı demektir. Sultaniye Stakayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırımda eñ kerekli zenaatlar adlandırıldı. Qırım federal universitetiniñ prorektorı aytqanına köre, tıbbiyet, köy hocalığı ve turizm saalarında mütehassıslar eñ çoq kerek. Qırım kollecleri ve tehnikumları mezunlarınıñ bir qısmı aliy oquv yurtlarda seçilgen zenaatlar boyunca oquvını devam eteler, amma iş tapmaq meselesi kene de qala. Dört yarım biñ student arasında tek üçten bir payı iş tapıp oldılar. Bu vaziyetni deñiştirmek içün studentlerni orta mütehassıs tasiline celp etmek kerek, dep saya prorektor. Если мы э, будем практиковать такие интеруроки в системе онлайн, а это и не только для студента, это для преподавателей, которые сегодня тоже получают квалификацию по требованиям Российской Федерации. И, конечно, э, я думаю, это будет с интересом понятным и э, властям, и понятно молодым специалистам, которые в будущем оценят и посчитают нужным остаться как специалистами для Крыма. Polis hadimleri Yalta avtovokzalı yanında Ulyanovsk şeerinden ketirilgen narkotiklerni toqtattılar. 31 yaşlı Rusiye grajdanı sintetik narkotikler partiyasını satmağa tırıştı. Планировал организовать устойчивый канал сбыта наркотических средств в Республике Крым. В результате задержания у лица изъято наркотическое средство в виде э, картона, пропитанного синтетическим наркотическим веществом. Bir ay evelsi operativ hadimler narkotikler satıluvı aqta malümatnı tasdıqlamaq içün yaqalanğan adamnı teşkermek maqsadınen satın aluv keçirdiler. Ekspertiza alınğan nümüne narkotik olğanını kösterdi. Şimdiki vaqıtta narkodilerge nisbeten cinaiy iş açıldı. Qırımtatar arbiy şekillenüvleri Rusiye imperiyasında. Böyle meraqlı ve unikal sergi Qırımtatar tarihiy medeniy miras müzeyinde ilk sefer taqdim etildi. 20 asırnıñ başında çıqarılğan fotoresimler, silâ ve urba. Tafsilâtlar ile mühbirimiz Safiye Şukurova. Это очень дорогие игрушки для уже взрослых мужчин. Birinci cian cenki devirinde qırımtatar at polkunıñ unikal urbaları. Aynı böyle urbalarda qırımtatarlar Rusiye imperiyasında hızmet ete ediler. Olarnı qolaylıqnen tanımaq mümkün edi. Bu em de olarnıñ dülber silâsı ve parlaq urbalarıdır. Исторические факты службы вот этого крымско-татарского эскадрона, который потом в состав его влились и представители других национальностей, так что крымские татары там составляли всего 80%. Дружба между представителями различных конфессий, их жизнь совместная, служба совместная, бои совместные, а также их гибель на одних и тех же фронтах оставили нам прекрасные образцы дружбы, взаимопомощи, взаимопонимания и мужества. 18 asırnıñ soñunda Rusiye imperiyası ordusınıñ sıralarına birinci kere qırımtatarlar qoşuldılar. 5 divizion teşkil olunğan edi. Er bir divizionda 7'şer ofitser ve 200 asker bar edi. Resmiy olaraq bu Tavriya Milliy Atlılar divizionı dep adlana edi. Tarih derslerinde böyle malümat bir kimse tarif etmey. То, что э, у, у них были мечи, у них была специальная вырезка, они были очень красивые, аккуратные. То, что э, сшили костюмы, каждая пуговичка, все это было очень важно для них. И, и с помощью э, всяких альбомов, всяких картин, фотографий они смогли шить костюмы конного полка. Unikal fotoresimler, arhiv vesiqalarınıñ kopiyaları, kostümler fotoresimlerge ve tasvirlerge esaslanıp tikildi. Müzey hadimleri yarım yıl devamında malümatlarnı, eksponatlarnı Moskvadaki devlet kinofoto vesiqalı arhivlerinden, Alupkadaki saray müzeyinden topladılar. Şahsiy kollektsionerler de yardım ettiler. А создавая эту выставку, мы прежде всего хотели. Раскрыть чистый источник страниц вот нашей истории. С другой стороны, нам очень бы хотелось развеять миф, который кем-то старательно, долго в угоду идеологии сотворялся. И с третьей стороны, мы сейчас очень много говорим о толерантности. Нам действительно досталось очень сложное наследие. Qırımtatarlar Rusiye imperiyasında hızmet etkenine bağışlanğan sergi ilk sefer taqdim etildi. Eki asır devamında yarımadadan çıqqan askerler eñ büyük tutuşuvlarda iştirak ete ediler. Bugün bu mevzu büyük meraq doğura. В связи с э, событиями, которые в истории проходили, э, с депортацией крымско-татарского народа, очень мало самих материалов, по которым э, эту историю можно изучить, проследить, знать об этих событиях, сохранилось. И вот собрать это все воедино и наполнить знаниями молодое поколение сейчас очень важно. Rusiye imperiyasında qırımtatarlarnıñ arbiy hızmeti adlı sergi yanvarniñ soñuna qadar çalışacaq. Safiye Şukurova, Akim Bekirov, Millet içün. Arbiy orkestr koreylerniñ yırları ve oyunları Qırım koreysleriniñ milliy-medeniy regional muhtariyeti öz bir yıllığını qayd etti. Musafirlerni meraqlı kontsert programması eglendirdi, tekvandistlerniñ vokal ve oyun koreys ansambleriniñ çıqışları. Bu halqnıñ medeniyeti ile tanışuv muhtariyetniñ reberliginde Devlet şurasından ve Devlet milletlerara munasebetleri boyunca komitet tarafından şeadetnameler bağışlandı. Şimdi Qırımda dört biñge yaqın koreys yaşamaqta. В жизни корейцев есть три важных даты. Это год ребенку, свадьба и юбилей. Такие мероприятия не объединяют, и, как все говорят, у нас должно быть межнациональное согласие. А как можно узнать культуру других? Только присутствуя, конечно, на их праздниках, на их мероприятиях. Работа была проделана колоссальная, учитывая, что нам всего лишь год. Да? Большая, конечно, заслуга в этом и моего предшественника, это Тен Владимира Леонидовича. Вот, мы провели массу мероприятий, в том числе мы подписали соглашение о сотрудничестве с университетом, и на базе этого мы будем делать центр э, ну, корейского языка и культуры. Мы, российские корейцы, не имеем территориального образования. Российская Федерация, тем не менее, через общественное объединение э, успешно развиваем свою самобытную культуру. У нас э, история, как и у крымских татар, достаточно сложная, имеет трагические страницы. Вот в этом году мы проводили 80 лет э, принудительного переселения корейцев из Дальнего Востока. Qırımda sıcaq ile temin etilüv sualleri boyunca acele bağ açıldı. Bu aqta Qırım Cumhuriyet Mesken kommunal hocalıq nazirliginiñ matbuat hızmeti haber etti. Sıcaq ile temin etilüv suallerini operativ şekilde çezmek ve qazaiy vaziyetlerini vaqtında yoq etmek içün Mesken kommunal hocalıq nazirliginde gece-kündüz çalışqan acele bağ açıldı. 8 800 775 22 01 ya da 7 978 832 95 95. Keriç şeerinde çarşenbe künü saat 10-da Nazirler Şurasınıñ vekilleri grajdanlarnı qabul etilecek. Mütehassıslar yerli sakinleriniñ suallerine cevap berip, olğan meselelerni çezmege yardım etecekler. Hatırlatamız, grajdanlarnıñ qabulları Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönovnıñ avalesi boyunca keçirile. Böyle tedbirler endi Aqmescit, Yalta, Alupka şeerlerinde ve İslâm Terek rayonında olıp keçti. Qırımda yağmurlar tahmin etile. Bu aqta Fevqulâde vaziyet nazirligi Qırım idaresiniñ matbuat hızmeti haber ete. Sinoptikler bergen malümatqa köre, 28 ve 29 noyabr künleri Qırımda cenübiy tsiklonıñ frontal bölükleri keçkeni sebebinden qattı yağmurlar beklenile. Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ hadimleri yarımadanıñ sakinlerini ve musafirlerini havfsızlıq qaidelerine diqqat ayırmağa çağıralar. Böyleliknen yayınımız soñuna yetti. Kelecek haberler informatsion programmasını Nariman Tarsinova ile qaçırmañız, efirde körüşmek üzre.